Жәлар Реизара аилатәара аартуа уи аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, Аԥсны аҳәынҭқарра аҭыԥантәи ахала анапхгаратә усбарҭақәа рзинмчқәа рыҿҳәара ацҵаразы азакәан апроект адкылара аҭахны ишыҟоу. Ари апроект акомитет аилатәараҿы акырынтә иахәаԥшхьан. Аҭыԥантәи ахала анапхгаратә усбарҭақәа рдепутатцәа ралхрақәа знык иахаҳгахьан. Аԥхын аамҭа иақәшәоит, уи аԥырхага ҟанамҵарц азы ҳаԥҵарамзахь ииаҳгоит, иҳәеит Ашәба. Срок выборов совпадал со сроком, значит, выборов президента Республики Абхазия, и мы предварительно, чтобы не было наложения сроков и избирательных кампаний одной за другой, приняли решение перенести до июня месяца. Но в связи с тем, что в этом году ожидается беспрецедентный туристический сезон, огромное количество отдыхающих должны посетить нашу республику, рядом депутатов был инициирован проект закона, связанный с продлением полномочий до осени. Мы считаем, что это оправдано. Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба иҳәеит, ҳраионқәа зегьы рҿы урҭ алхрақәа шымҩаԥысуа. Азакәан апроект аиҭакрақәа алагаланы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылароуп. Адепутатцәа зегьы шәақәшаҳаҭзар ҳәа азгәеиҭеит Аршба. Адепутатцәа зегьы еицҿакны ари азакәан апроект аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Уи алагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҭыԥантәи ахала анапхгаратә усбарҭақәа рдепутатцәа рзинмчқәа ирыцҵоуп аԥҵарамза 8-нӡа. Анаҩс адепутатцәа ахәаԥшит аминистрцәа реилазаара Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы иҟоу 15 гектар зҵазкуа адгьыл ҵакыра абнатә фонд акатегориа аҟынтә аиланхарҭатә категориахь аиагара азин рыҭаразы ақәҵара. Адепутатцәа уи рыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Ҷапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.